Laishiba ka azünga asenoki Tsüngrem o lemsatepdi. Tenyartem Mapa 17, tukong 28. Tenyartem 17 tukong 28. Kechiaser pa dak asenok alir, arakzür aser taküm alir. Tsüngrem o agi asenok moajang, asenok den sarasademdi. Tianglur taküm Tsüngrem, nai onok ne taochi nung lidaktsüba asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ne taochi nung onok taküm alir, arakzür aser oba ozü taküm inyakba ajak ya ne taochi yong ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanep anogo oba ne chirtem den, ne o ajanga, ne taochi asoshi, oba lemsatepba jembia tenzükdang, Nazareth nunger Yisu Khrista, aser ne Tanela Temeshi agi onok semdanga, onok tsüngda nung na apulateptsür, tangatetdaktsür sür külen, oba iba mapang ya tajangzük aser temoatsü aliba mapang südakjangma. Ne taochi tekabok onok bendanga adokja, teyari meshia sarasademer teti nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngrem taochi agi asenok ya arakzür alir aser taküm alir. Ya Tsüngrem o lir aser Tsüngrem o ji asenoki tali aroka tangatetba akümtsü asenoki merangdi. Tanep asenok den lemsatepnüba onük ya Tsüngrem taochi, the grace of God. Tsüngrem taochi ta asüba nung asenoki lemsatepba jembitsü merangtsü. Kodang asenoki taochi ta südir, taochi ta asübaji, hao asenoki mapang balala nung Tsüngrem taochi, Tsüngrem taochi ta jembir, saka Tsüngrem taochibaji kechi, aser iba yagi asenok taküm nung kechi inyaker ta asübaji junga metet nungang iba taochibaji jangja metettsü. Aser iba taochiji jenjang tulu asünungji asenoki keta sena abayua amshitsü ta asüba tangatetba ka nung yuroklen ni asenok den iba o jembitsü meranger. Taochi ta asübaji English nung grace, taochi. Aser English nung kodang iba definition baji o ratetji angatettsü merangdir unmerited favor. Aonung ni angutsü malangsür nung kü nem temoatsü agütsüba. Ni angutsü malangsür nung kü nem takok agütsüba. Ni kümzüktsü malangsür nung kümzüktsüsa agütsüba, ibabaji taochibaji lir. Anungji iba taochibaji agi dang asenok taküm ya arakzür alir aser asen taküm nung inyakba nung takok angur. Taochiji melirabang asen menen yaribo Tsüngremi kenüyongi asenok ajak ya südaktsüra litsüba. Kü menen yaribo Tsüngremi ni ya yamai metoktsütsüba. Ne menen yari ner kibong ya, menen yari ner kibongji yamaji metoktsütsüba. Saka temenen taji tasüba tamakok lir sür nung Tsüngremi odang asenok nem pa taochi, takokba temoatsü aser asenoki inyakba nung azük arua agütsür. Ibabaji taochibaji lir. Anungji iba taochi indangji asenoki tongmelang agi jembitsü merangtsü. Iba onük ya rasa asenoki jembidi sürabang, odang devotional nung minute 40 40 40 jembira küm ka tepiyong jembitsüsa iba taochi indangji asenoki laishiba nung angutsü. Saka asenoki tongmelang agi tanep mapang yari asenok den agiteta jembitsü merangtsü. Taochi ta asüba ya asenoki simple nung dang simply, taochi, taochi dang jembir. Saka taochi ta asüba ya, taochi ya tapu ana lir. Tapu ana lir. Aser mezüngbubaji common grace. Ajak dang sakuku dang taochi sayuba. Iba taochiji. Tanabuba taochi dangji saving grace. Kümzükba taochi ta asür. Anungji mezüngbuba nung common grace indangji jembitsü, tatembang nung saving grace, kümzükba taochi indangji jembitsü merangtsü. Asenoki item lai otem angatettsü asoshi, Mati tapu 5. Mati tapu 5, tekong 45 jai ken ludi. Mati tapu 5, tekong 45. Anungji kotak nung aliba nenok Tebu chirtem nenok akümtsü, kechiaser pai tamajunger aser tajunger madak pai anü adokdaktsür. Aser ochishir aser ochi mashir madak tsünglu aludaktsür. Lai o nungji asenoki zünga angashiogo, asen Tebu Tsüngrem jagi tamajunger aser tajunger madak kasa anüji adokdaktsür. Ano ochishir aser ochi mashir dak tsünglu kasa sadang aludaktsür. Tetezü Christian bura asang, Hindu, Musliman mamanger nüburtem asang, item ajak asoshiji Yisu Tsüngrembaji ka dang lir. Pai anüji kasa sadang adokdaktsür, temoatsü tsüngluja kasa sadang yoker ta iba lai o ajanga asenoki angateter. Ano Tita tapu 2, tang jagi asenoki ludi, Tita tapu 2, tekong 11. Kechiyong nisung ajak, nisung ajak tetezü meimchir alima nung, iba globe nung ya billion 9 shi lir aser parnok ajak dangi tekümtet bener arutsü Tsüngrem taochi jungkai adokogo. Tsüngrem taochi jungkai adokogo, meimchir ajak dangi jungkai adokba taochi Tsüngremi agütsür. Iba taochi adokbaji Yisu Khrista jungkai adokba indang ashir aji, anungji meimchir ajak asoshi iba taochiji. Ano Luk tapu 6, Luk tapu 6, tekong 35. Aser nenok tematiba chirtem akümtsü kechiaser tenüngsang magütsür rogo, aser tamajung nisung tsütsü pa temeim lir. Tenüngsang magütsür rogo, aser tamajung tsütsü, ta asür aji. Tsüngrem dang tenüngsang magütsür nema, aser tamajung inyakertema, tamajung nisung tsütsü pa temeimji lir ta asür aji. Anungji Tsüngrem taochi, Tsüngrem taochi ta asübaji, asenoki mapang kenken kanga dang exclusive, Christiantem ya kanga dang exclusive akümer. Asenok dang meimtsü, aser Hindu Muslimbo memeimtsü ta asüba indang, asenok tekolak nung ya langka kati, ibaba tangatetbaji ka ma ta aitdaktsür. Saka asenoki amangba Tsüngrem Tebu, Tsüngrem Tebu yamaji masü. Tamajung, tajung, ochishir, ochi mashir, tenüngsang magütsür, tenüngsang agütsür, tamajung inyaker, bilema aliba, tamajung item ajak nübur asoshi, Tsüngremer taochijibo sakogo dang agütsür ta asüba, item lai oji ajanga asenoki meteter aser azünger aji. Anungji iba Tsüngremer taochi ta asüba ya kechiba Tsüngremi tajung majunger ajak nem kasa sadang agütsür ta asünung, alima nung aliba meimchir tanak temesüng ajakba ya Tsüngrem mesükba nung yanglu, in the image of God. Pa mesükba nung dang yanglu lir. Anungji mamangerja, ashi kelakerja, tamajungsangja, Tsüngrem mesükba nung yangluba nisung ka, pai kodang sür odang toktsütsü aji. Pai metoktsütsü. Alima nung aliba tzü mopung süngdong lidong ajak ya, pa temeim jungkai adoktsü asoshi yanglu, anungji süngdong lidonga tzü mopunga yamaji kasasa pai meimer aser aoji. Anungji Tsüngremji ajak yanglusang Tsüngrem pang kibur asünung, pa temulung süa inyakang tinyak, saka pa indang oset asünungji pai meimer. Anungji pai meimbaji ajak dang sakogo meimba taochibaji kechiba yamaji asüraji ta asünung, paji Tebu Tsüngrem ta mezüngbuba nung shisangdaktsür. Aser iba taochiba jagi shirnoki meranga bushidir, asenok Christiantemi asang, shibai meranga bushir, study nung asang, pai takok angur. Ando tangar, bendanger, mamanger, Christian masüba nüburtema, shirnoki meranga bushir, shisatsü mishia bushir, parnok ya takok angur. Anungji Christiantem tangar lokti aser Christiantem ta sobaliba aruba nung, iba lima sobalibaba indang nung, kengenbo Christian dang nungibo ano Hindu nungbajang, Musliman nungbajang, takarba, tekolak techiraba ta ka akümer. Kechiba sürabang, pai meranga bushir, aser meranga bushir nembo Tsüngremi ta tajung takokja agütsüraji. Anungji Tsüngremji shibai kechi mishir, pai pela shisa dang agütsür. Yakob tapu 1 nung aji shia lir. Shirnoki mishir pa nemji talupusa dang, generously, talupusa dang agütsür ta shia lir. Anungji Tsüngremji shibai mishir pa nemji agütsür. Asenok sarasademrabang pai langzür aser agütsür. Ano temenenpur ya sarasademrabang pa sarasadembaja langzür aser agütsür ta asür aji. Anungji Tsüngremji ajak den sakogo dang meimba Tsüngrem aser pai pa chirtemji odangbo medoktsür. Anungji shibai taküm nung meranga pa nem agütsüba sempettem agi inyaka chiyunga litsü aser alima nung nüburtem tenzüktsü asoshi meranga bushir parnok nemji Tsüngremi yamaji temoatsü agütsür. Anungji asen lokti nung kengenbo asenokibo Christian amanger asünung asenokbo fail dang aser tamakok angur, tangarbo pass dang aser tangarbo renjen dang renjer takar akümer ta asübaji sürabang, aji Tsüngremji sakogo dang meimer, kena tangar moatsü dang asenok memoatsü lirabang asenok taküm nung kechi tamakok lir, kechi agi Tsüngremi agütsüba temoatsüji nokdang ayur ta asenoki bushidangtsüba jang aji lenmangji shitakba lenmangbajibo ajiang lir. Aiben asenoki tangar moatsür asenok memoatsü dang Tsüngrem dang complain dang yoker aji. Anungji Tsüngremer taochi kodang jangja mangatet lir, asenoki Tsüngrem agütsüsang Tsüngrem dangji complain asütsü. Lipok tapu 20. Lipok tapu 20. Tekong 6. Shitakbabo tekong temalen nungjagi azüngtsüla saka mapang kümzüktsü mechi nung ni aji mezüngli. Lipok tapu 20 tekong 6 nungi, pongmang nungji Tsüngremi langzü, hao, nai ne mulungsentsü temerük agi inyakogo. Anungji ni anema temenen mebenshidaktsütsü asoshi nai ladak mekongshidaktsü. Mekongshidaktsü. Zülua lirji. Mekongshidaktsü. Anungji iba otsüba tamendakbaji ni asüng den tera rasa shidi, Sarah aser Abraham tena Shur lima Kadesh aser Shur limai ainiao. Aser Sarah ya tebur tajung liasü. Aser Abrahami iba kinungtsü tebur tajunglaji pai Abimelek Kadesh chuba dangji ya kenua ta ashi. Aji kenua ta ashibaji kechiba ta asünung, pai Sarahji kübutsü ta asürabang, tangar nisungtem jagi Abrahamji tepsettsü, aser pa tebutsüji chuba tebutsü akümtsü tebur tajung asünungji. Anungji kodang tenua ta shidir, pa anepalo amshitsü, teti asüngdong nungji. Aser tenuji chuba jagi agitsü ta asüba indang nükjidong nung kenua ta Abrahami ashi. Aser Abimelek jagi Sarahji par kidang ya aniyok ta asünung, aonung pongmang nungji Abimelek dangji, pongmang nung adoka, ne mulungsentsü temerük agi inyakogo nabo tai malia. Aji Abrahami tenua ta asüba agi nai anir aru dang ashi nabo tai masü aji ta asürbaji. Anungji pongmang nung Tsüngremi Abimelek metenja ashi ne mulungsentsü temerük agi inyakogo, anungji ni anema temenen mebenshidaktsütsü asoshi nai ladak mekongshidaktsü. Tsüngremer taochibaji Abraham tena liasü, Sarah tena liasü, Abimelekjibo bendanger aji. Saka temulung temerük agi inyak nungji Abimelek jagi, Tsüngremi iba temulung temerükji ai pelena mekümdaktsünüba agi, na ai mepelendaktsütsü asoshi ta shia lir aji. Na mebenshidaktsütsü asoshi, ni nenem ladakji mekongshidaktsü ago aji. Kidangi ani arur, joko mejang, saka mekongshidaktsü tukong asem pezü nungji itemji jangja jangja shia lir. Anungji Abimelekji Tsüngremi bendanger nisung, mapa yuba nisung ka sürabang, ashiko pa temenen menedaktsüba liasü. Saka Tsüngremer taochi ajanga Abimelekji temenen memenedaktsütsü asoshi, iba Sara, shiba Abrahami tenua ta shi, iba dakji teka mekongshidaktsü. Taochiba jagi asenok Khristantem asang, aser tangar asang, Tsüngrem dangi arutsü asoshi, temenen memenedaktsütsü Tsüngremi tensa aser maparen ajanga, alima meimchir nüburtem dak inyaker. English nung, alternative English nung, onok class 12, 13, 12 asüdang, Abu Ben Adhem ta aser, Abu Ben Adhem ta aser, poem ka azüng. Aser iba poem nungji, tesülenji, iba poem zülur jagi ashir, kotak tenyari kaket ka lapok, aser iba kaket nungji lapoka reprangdang nung, tenüng ajak zülua lir, pa tenüng ang maliasü ta asü. Anungji pai kotak tenyarangji complain asü. Ai, ni ya, ni akaba rongsen aser mapa ajak yagi, Tsüngrem chirtem anepa lar do, agütsür do, yariar do, sürabang koda aser, kü tenüngbo mali ta asünung, Abu Ben Adhemji, kotak tenyar jagi pa mapa tajungji ngur külen, pa tenüngji honi nang shia yagi, temalenji tua, pa tenüngji zülu, ta ji poem nungji shia lir. Anungji mapa tajung inyakba agi kotak ajangzüktsü tabo mashir, saka iba poem nung shinübaji, Tsüngremi mapa tajung inyakba temulung sentsü temerük, aser tajung inyakba mulung sentsüji apa yutsür ta asüba poem aji. Anungji Tsüngremi pa temulung sentsü memeneni makümtsü asoshi Abimelekji mekongshidaktsütsübaji Tsüngremi pongmang nung adoka ashia ta asübaji asenoki angur. Anungji asenok taküm nung mapa tamajung minyakdaktsüba, tatidang nung metsükdaktsüba, mesüra bang lendong balala nungi kümzükba, item ajakba ya Tsüngremer taochi lir, aser iba Tsüngremer taochi jagi, taochiba jagi, paji meteta kümdaktsü. Ni tai nung tsüktsüba asür nung, ni metsüka do ya, ya shibai inyakba ya ta, meimchir nem aji bilemdangdaktsüner, ta sa Tsüngremi. Saka asenoki, iba tebilemdangbaji mali, luck, lucky, na? Tia kaogo, ta asüba nungang, asenoki Tsüngremer taochiji shitepa adoker. Luck, ta asüba ya, Christian atemabo mapeta ta asür. Lucky, na? Tia kaogo, ta asüba ya. Anungji, tia akaba agi masü saka ji Tsüngremer taochiji neden liasüba. Anungji Tsüngremer taochi agi naji iba timtem tatidang nungi tai memenedaktsütsü adokdaktsü ashi na luck ajungba agi masü, tia ajungba agi masü. Anungji asenoki timtem tensa kar nungi asenok aniteta lir bang Tsüngremer taochi. Aser iba taochiba jagi asenok pa kidangi aninerba aji. Ibabaji asenoki angatettsüla. Aser yamaji bendanger nisungtema, mamangba nisungtema, Tsüngremer taochi jagi parnoka Tsüngremji metetdaktsütsü, shisangdaktsütsü asoshi, parnoka mapa tamajung nungi atsüngi na toktsütsüji Tsüngremer sentong ta asür. Anungji Hindu Musliman nunger ya, mesüra bang mamanger nisungtem ya, shitakba maparen nungi asadangdi. Aser iba jenjang nung jagi inyakba marks agütsüba nung jagi kotak ya atutsü temsa kümdaktsü ta asür bang ashiko asenok masü tangar karang ibala maparen nungjibo kotak ya aotsüsa lenmangji adoksaji. Saka yamaji masü. Asenok ano common grace indang dodang jembir. Anungji yamaji masü aji. Anungji Tsüngremi taochi kasa sadang agütsür, aser tai memenedaktsütsü, aser timtem lentongi meyoki Tsüngrem taochi meteta arutsü asoshi Tsüngremi meimchir ajak tamanger mamanger ta masü sako kodang inyaker. Asenok nem maparen kar ajanga, pongmang aser mangdang nem ajanga sayua, asenok maparen kar inyaktsü aliba titemdaktsübaji aja Tsüngremer taochi. Aser iba pongmangbajibo, Christian dang pongmanger masü. Saka alima ajak nung aliba meimchir ajaki pongmangtem pongmanger, aser pongmangji Tsüngremi sayuba pongmang. Psychologist temi ashir, asenok Tekolak nung shisatsü nung unconscious mind. Tekolak shisatsü ya level asem lir, aser unconscious mind nung anüngdang inyakba, jembiba, bilemdangba, itemji joko na anüngdang lia consciously aji bilem jembi, saka na kodang mejangzüka aodir itemji unconscious level li ayir. Aser subconscious level nungi aji tekolak nungji trigger sa aonung mangpudaktsür, aser ano pongmanga pongmangdaktsür ta asüba psychologist temi ashir. Hao, aji nunga taka mashir, asenok meimchir ya yamaji aser. Saka Tsüngremi pongmang nung sayur. Aser pongmang nung sayubaji, Abraham dena jembi, Musa dena jembi, Yehosua dena jembi, Daniel dena jembi, aser Yosep, aser Paul tashi nung, asenoki pongmang pongmang asanga jembiba, asenoki laishiba nungji angutsü. Anungji Tsüngremi asenok tanela jak ya alima tebilemtsü nungi pila semangzüka mejanga aodang, Tsüngremer o tanük jagi asenok shisatsü nungji jembir aser aji pongmang ta aser aji. Julius Caesar, Julius Caesar, pa tepsettsü anogo nung, kinungtsü yamai pongmang. Par yipten ajakji azü agi melangbanger, yabo laishiba otsü masü. Anungji azü agi melangbanger liasü. Anungji tebutsü saker külen tebuba dang na asüngnübo meeting-i to ta shi. Iba pongmangji shishiteper kaza li nung par metemer Brutus aru. Brutus ya ashi, arung meeting-i odi. Aser parnok senators, parliament nung amener parnok nübur ajakji, chubaji tepsettsü asoshi sentongji adonga adoker liasü aji. Joko yashi yakan nungi sentongji adonga adoker. Ta Brutus jagi meeting-i odi ta asünung, tebutsü pongmang ka pongmangba ajanga, aji Julius Caesar tua aji ratar. Ta Julius Caesar-i par metemsang tajungsang dangji, Brutus dangji, kübutsü yasüng pongmang tamajung ka pongmango. Anungji ni tanübo Senate meeting jagi marutsü ta asünung, Brutus jagi aka, aji ni koda ser senator dang oa shitsü, chuba pongmang ka pongmang ka agi aji marur ta asünung, tangar ajaki na lapia ta sütsü to. Parnokbo sentonger nema lir naoji tepsettsüba. Anungji koda ser marutsü ta asüji, chuba sento, temulung milanü, mesüra bang lapia na makümnü. Anungji tebutsü nang pongmangji senzüka toktsür, metemsangi ashiba o, chiyagi koker Senate jagi ao. Senate meeting-i maidang kimaji, parnok parliament nung amener senators ajak jagi kenken arua tsüngoktsü. Pa tepset. Aser panüji yimkong ajak züngdangbia konga iba yimli nungji liasü. Anungji pongmang ta asübaji, asenok Christiantem ya pongmanger, Egypt nunger ya pongmang aru, Roman nunger ya pongmang aru, aser item ajakji Tsüngremer taochi timtem, taochi ajanga timi midaktsü asoshi chilia jembiba. Aser asenok Christiantem yabo shirnoki chijia Tsüngrem dang sarasademdir, asenok dang ya Tsüngremi pongmang ajanga jangja jangja sayutsü. Daniel dang pongmang nung pongmang rateta ashitsüsa, Tsüngremji, aji Daniel Tsüngremji liasü, Daniel Tsüngremji asenoki külemer. Anungji Christiantem yabo ano special group of people. Asenok yabo kenoki Yisu Khrista zü agi shidoktsüba nüburtem. Tesülen ni aji jembitsü merangtsü. Anungji meimchir ajaki pongmang aser mangdang temdenji jembir aser tem ajakji Tsüngremer taochi timtem lendongi pa chir pa mesükba nung yangluba nem meyoknüba agi ta asübaji asenoki item nungji angateti. Saka Tsüngremer taochi ta asüba ya, Tsüngremer kodang Tsüngrem taküm, Tsüngremi ashiba mangalir, pa tezü danga kümer ta laishiba nungji asenoki jangja shia angutsü. Tenüngsang Ken 11, tekong 11, 12ji ni asenok dena zünger. Saka kü nüburi kü ola manga, aser Israeli ni oda toktsü. Israel nunger ajungba agi masü, saka Tsüngremi Israel nungerji kü chir tambusang ta jatet kin rongnung pa jatet asünungji oda mi mangashi, Israel nunger jaklaji Tsüngremi akinütsüsa jaklatembo maliasü hoya. Tashi mangaba agi sünger. Mesüra bang pa den küptepba agi sünger, Israel nunger nüburji yamaji liasü. Israel nunger kü nübur kü ola manga aser Israeli kü ni oda toktsü. Anungji parnok temulung merangba leni, temulung merangba leni, ni parnok odaktsü. Oda parnok pei bilemba nung jajatsüsa. Tsüngremer taochi agi pongmang sayuba, lendong nungi kümzükba, tatidang nungi kümzükba, item ajakba jagi Tsüngrem ka lir ta metettsü asoshi iba lenmangbaji lapoka toktsür. Saka iba lenmangba nungji mangateti, angatettsü memerangi, oda laki, laki, tia kaogo na ta asüba nungji dang tembanga, meranga bushiba agi adi na ta asüba nungji dang, rongsen ketdang asüba agi adi na ta asüba nungji dang lirabang, parnok temulung temerangba leni anitsü ta asür aji. Temulung temerangba leni anitsü. Temulung temerangji koma meranger? Pei dak temulung lema, Tsüngrem dak temulung alemtsü melena, Tsüngremi moatsürko pa ajanga taküm ya arakser, alir taküm arishi tangu sashiba inyakba ajak ya pa ya ta asütsü melena, ni azüngba agi ni takok angu, ni inyakba agi ni aika a, ni takar aküm, aser ni ashiba metetba ozü kin kidong agi yamaji, yamaji ta, item ajakji tukong merangba yimyabaji lir. Tukong merangbaji tashi agi merangba, zepta merangba masü. Saka ne dak ne sasa temulung lema akümba, Tsüngrem dak mejenokbaji temulung merangbaji lir. Asenoka nisung kar, pei inyakba nung dang temulung lemer, Tsüngremer taochi agi na anir ta mangateti, nai inyakba ner kibong, ne taküm, ner jala jabaso, aser inyakba position rongsen nungji temulung lemer lirabang, na tukong temerang aoaji. Tukong temerang. Anungji, tukong temerang Israel nüburji, pei inyaker amai Tsüngrem, tajasang Tsüngrem toktsür tashi mangai sünü nungji, parnok temulung merangba leni ni parnok odaktsü. Temerangba, temerangba ta kümdaktsü, aser kodang anitet tapu 4 nung kodang reprangdangdir, Pharaoh tukong merangdaktsübaji, ibabaji lir. Itemji lai oji mazünger saka asenoki item otsüji meteta, kar asenok ni asenok den itemji lemsatepa mejembi. Anungji Tsüngremer taochi agi asenok, Tsüngrem kidangi aotsü asoshi, pa taochi tali metettsü asoshi Tsüngremi tianglusang Tsüngremi ni kechi südaktsüner ta angatettsü melena pei dak rangloker inyaka aoba nisungtemji tukong temerangba temerangba ta kümer aser yashi yakanü Tsüngrem o kati temulung leta li nung asüngbo joko pa iba Tsüngrem o jagi temulung maleter, temulung temerang aküm. Tsüngrem anasa bushina aliba, temulung sentsü tanüka yashi yakanü küm asem pezü tejaklen aliba do, pei dak temulung lema tangbo alia sünung, revival ka arudang, retreat ka arudang, Tsüngremer o arudang, Tsüngremer tejibiba arudang, aish, aji kecha masür. Ni inyakba agi, ni dang meranga inyaktaba, kümdanga dang alitsü merangtaba ta asüba ajakbaji, aji tukong merangba yimyabaji lir. Aser yamaji odaktsütsü ta asür aji, yamaji odaktsütsü. Tetezü, Tsüngremer taochiji kena agütsütsü, aji asenoki makirabang, Tsüngremer taochiji asenoki tang nungi pila oa toktsü. Aser ni aiben bilemer, tanü asüng revival mapang nung, akidang ama do, temenen bushia jeptepa mali, tarongba kecha mali, Tsüngrem o tajunga na ta asüba dak alaka kecha temelenshiba manguba ya, Aolima arogo nüburtem nungi aser Naga nunger dak nungi Tsüngremer taochi ya oa tokasü ta ni kü sasa aiben shisadanger. Tanabuba Peter tapu 3, tekong 9 nung, Tsüngrem jagibo shinga mesamadaktsüner. Asenok asang, tangar asang, bendangar asang, shinga mesamadaktsüner. Alima nung taken tanak temesüng, Tsüngrem dak amanger mamanger ajak ya mesamadaktsüner saka temulung meyipa dang ya arudaktsüner ta sa. Tsüngremer taochibaji tajung sayur, Africa nunger danga tajung sayur, Hindu nunger danga tajung sayur, item ajakji Tsüngremer taochi aser Tanabuba Peter tapu 3 tekong 9 ni aji mazünger saka asenoki laishiba nung aji azüngtsü merangdi. Tanabuba Peter tapu 3 tekong 9. Saka shinga mesamadaktsüner, tanak temesüng takar, ochishir, ochimashir, tamajung inyaker, tajung inyaker, ajak saku kodang mima, shinga mesamadaktsüner, saka na temulung meyipa dang ya arudaktsüner. Temulung meyipa. Iba temulung meyipaji melirabang, asenok alima nung aliba ya, common grace, taochibaji dang agir, tasüdangbo mulumi nung arungtsü. Asenok takar küma, takoker küma, pei inyakba nung Tsüngremi moatsü, saka iba nungjagi Tsüngrem tianglusangji mangui, majiteti, merprangteti, temulungmi pa dangi moi, kodang asenok taküm ya, yamaji dang takarsa, nüngtukusa, lokti nung, kanga dang nüngtukusa, tembang, temulungmi pa mali asünungji, iba taochiji alima nungbo angu, saka tatem nungbo mulungmi nung arungtsü. Anungji shinga mesamadaktsüner, saka temulungmi pa dangi meimchir ajak jardaktsüner. Asenok Christian bur ya, iba taochi dang nungi level kati ajunguter, Tsüngremi asenok dang iba taochiji sayu. God has lavishly shown his grace. Asenok dang talubusa iba taochiji sayu. Aser iba taochijibo asenoki angatetogo alima nung Tsüngremi ajak kasa meimer, aser parnokji temenen memenedaktsüner kümzüka yuner. Temenen ajanga taimenedaktsür aser yamaji timtemi yoker. Saka Christian bur ta asübaji iba alima lokti dang nungi jatetba nübur, jatetba nüburtem. Call out, English nung call out ta asür. Asenoki arogo ta asür, iba arogoji arok jatetba nüburtemji na, ni ta nisung anasem ka lokteper, ibaji jatetba lokti dangji arogo ta asür. Aser iba ba jagi ang sentep ta asür. Assembly of God. Assembly of God's people. Anungji asenok lokti longjemba ya, iba taochi nungjagi ano level kati ajungketer aliba arogobur lir. Aser tang asenok den jembitsübaji saving grace ba indangji jembi, kümzükba taochi indangji jembidi. Aser iba kümzükba taochiji shibaisa temenen nung ni lira, ni inyakba agi masü, ni ajungba agi masü, mesüra bang kü jenjang ajungba agi masü, ozü kinunger kin aser yimer oba agi ajungba agi masü, saka Tsüngremer taochi agi kü nem iba ya agütsü. Anungji iba taochi Tsüngremji ni bushidi ta aser temulung meyipa dangi arua, tanü nungi ni joko alima nung aliba nübur, Tsüngrem Yisu Khrista shibai kü menen asoshi agütsü, aser Calvary tong nung asü, kü menen shidoktsü, iba kibur sangji kümzükdi, Yisu Khrista jang kümzükdi, Yisu Khrista jang tenzükdi, Yisu Khrista jang kü kibur kümdi, ta Yisu Khrista nemji bendanga kü asen takümji agütsür, idangji asen takümji kümzüker akoba. Rom tapu 9 nung itemji jangja jangja shia lir. Shibai Yisu Khristaji kü kümtetdakba kibur, aser asem nübuba nung shiarudaktsü, parnokji kümzüker. Yisu Khrista nangzükba nüburtem dangji Khristan ta aser, aser item kümzükba nüburtemjibo kar sensaka lia dang asütsü, kar shiranga dang lia asütsü akok, karbo takar liaka asütsü, karbo nüngtuku saka asütsü, saka Khristan, Khrista dak aliba nüburtemji save sadok, saved by grace ta aser, taochi agi kümzükba. Aser taochibaji shiba liasü, taochibaji Yisu Khristabaji lir. Anungji Yisu Khristaji anati agizük nungji Yisu Khrista kodanga masütsü ta asüba ama, shiba pa techir Yisu Khristaji lidir paji kümzükerji. Anungji Yisu Khrista taochi ajanga kümzükba nüburtem dangji Khristan ta aser. Tangar bendanger mamangertemji parnok Tsüngremi taochi kasa sadang sayu. Aser Yisu Khrista maliba yong, Yisu Khrista kibur ta menangzükba yong, parnok alima nung jangartem alitsü akok, taok ngua alitsü akok, saka kodang südir, pa takümji teti tatem makaba taküm to majangzük. Yisu Khrista makaba ya majangzük aoji. Ni taküm aser atangji lenmang ni, ni ajanga shinga marutsü, kübu dangi marutsü ta asüba to, iba Khristaba to parnok ket nung, mulungjang nung mali asünungji, parnokji alima nung Tsüngremibo taochi kasa agüjaka, kümzükba taochiji mali asünung, kodaki kodanga maotsüji. Saka Khristan pur shirnok, Tsüngremer taochi nung lia ano, kümzükba taochi Yisu Khrista taochi menakdanga, pa taküm nung kibur ta kümdaktsür, parnokjibo alima nung arishi tema lir süaka, kümzükba taochiba jagi teti tatem maka eternal life kümzüktsü. Aser parnokji kotak nung alitsü. Anungji asenok arogo ta asüba ya jatetba lokti. Aser jatetba loktiji, Tsüngremer kümzükba taochi menakdangba lokti. Aser asenok pa ya Khrista ajanga asenok ayazür, arakzür, aser taküm alir. Kecha agi masü. Aser asenoki shitakba tsüngchisa asenoki nangzükba Yisu Khrista dakji amangrabang, asenok taküm ya süaka kotak nung alitsü, kechiba sürabang kümzükba taochibaji asenok dak tena lir. Saka tenüng agidang Christian, Yisu Khristaji shitakba taküm nung magizük, temenen tatokba mangu, temulung meyipa mali, mapa tamajung nungi meyipa aruba kecha mali, chia jemba kasa sadang, inyakba kasa sadang, liba liruba inyakba, tang tashi na, oda yamaji temenen nung lia na azük aruabaji common grace ba tudang aoaji. Meimchir ajak nem sakogo meimba taochiba tudang. Aser yamaji ne takümji tembangtsü, kü takümji tembangtsü. Saka koba tia nung lidir liaka, kodang Yisu Khristaji agizüker taküm nung lidir, aser pai mulungba amaji lidir, idangji asenokji Khristai kümzükba taochi purji akümer, aser ibaba jagiang asenok alima nung tasu shia alir, aser kodaker sensoja asenok kümtettsü. Alima nung aliba meimchiribo item taochiji pai metettsü makok, memetettsü ta masü, Rom kaket tapu 1 nung shia lir, alima süngdong lidong, tzü mopung, ozü sangnu, aser ayongnu, tzü ayazüba mapar na ajak yagi Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokdaktsüogo ta shia lir. Anungji Pauli Rom nunger dang shinübaji, sayutsüngi arua Tsüngrem ka metettsüsang masü, saka süngdong lidong ajak yagi kibur ka lir taji sayura Tsüngrem jungkai adokdaktsür. Iba dangji Christian doctrine nung general revelation, that general revelation. Anungji asenoka iba wachi ya kü ket nung lir, kü keti arua lir, saka iba wachi ya kibur kati yanglua taji metetba amaji, meimchir ajak nem Tsüngrem kati alima yanglua ta asübajibo Hindu Muslim ajak nem agütsüogo, iba shisatsüji agütsüogo. Tsüngremer taochi mangutetbaji, kümzükba taochi mangutetbaji, Yisu Khrista dangi maruba timtem jangaji. Asenokbo Yisu Khrista dangi aruba nüburtem lir. Aser iba taochi nungji asenok maneni alitsübaji asenok Tsüngremi mulungba lir. Ephesa tapu 2. Tapu 2, tekong 4 nungi azüngtsü, aser ni iba laishiba zünger külen, Tsüngrem o jembiba anena akümtsü. Ephesa tapu 2 tekong 4 nungi 5, 10 tashiji ni züngdi. Saka Tsüngrem shiba yimli bilem nung takar, pa temeim tulu ajanga, pai asenok dang meim nung, asen aibelenba temenentem ajanga, asenok tasü liaka, pai asenok Khrista den taküm kümdaktsü. Temenen nung liabo asenok tasü liasü, saka asenoki Khrista agizük nungji asenok taküm kümdaktsü. Kechiyong Tsüngrem taochi agi asenok kümzükogo. Na? Tsüngrem taochi. Tsüngrem taochiba jagi asenok Khrista ajanga kümzükogo. Tekong 8 nungji tejangjaba angutsü. Pai asenok pa den shia arudaktsü, aser Khrista den külemi kodaker lima nung pai asenok mendaktsü. Tarutsü nung pai pa taochi talupusa mushia aliba Khrista Yisu nung asenok dang kümli tajung agi sayutsü asoshi pai ya inyak. Tekong 8 ya asenok asoshi tongtibang. Kechiyong taochi agi tamang ajanga nenok kümzükogo. Kechiyong taochi agi tamang ajanga asenok kümzükogo. Tsüngrem oji kanga dang tulu lir. Anungji taoba mapang nung asenoki metendaktsüba, Tsüngrem dak tamang ayuba agi dang asenok metenra ta jembiogo, aser tanep asenok dang lepsha shinüba, aser angajemtsü asoshi lepshinübaji, Tsüngremer taochi agi asenok dak Tsüngrem dak tamang akaba tamang ka adok nungji iba tamang jagi asenok kümzükogo. Aser aji nenok pei sasai inyakba agi masü. Saka aji Tsüngrem sempet. Shingaia asüküma molutsü asoshi aji mapa agi masü, kechiaser pa tiyangluba mapaji asenok, aser koba mapa tajung nung asenoki jajatsü Tsüngremi alemli renem, iba mapa tajung asoshi Khrista Yisu nung asenok yanglugo. Tsüngremi asenok moajang. Anungji, kümzükba Tsüngremer taochi agi kümzükba Christianpur loktiji, joko yashi ama do malir, yashi jembiba ama do malir, yashi benshiba ama do masür, yashi inyaka adenba ama do masür, saka tangbo Yisu Khrista ajanga tamang agi asenokji kümzük, saved by grace through faith. Anungji asenok tamang ajanga, taochi ajanga, Tsüngremi kümzük asünung, Yisu Khrista shiba dak asenoki amang, shiba taochi ajanga asenok kümzük, iba Yisu Khrista sülenji taküm ya ali tashi, mapa tajung inyaka ali tashi, alemli nunger renema toktsüba, mapa tajung inyaktsüburji arogoburji lir. Christianburji lir. Aser ibaji asenoki Tsüngrem mapaji inyaka ali tashi, Tsüngrem mulungsa inyak ali tashi, Yisu Khrista aseni kibura ta asüba pai ashiba ajakji züngzünga tamang mapatemji inyaka ali tashi, Tsüngremi asenokja kümzüktsü. Saved by grace. Anungji asenok taküm nung takok lira, temoatsü lira, azük aruba lira, iba jagi na kotaki aotsü ta memetentsür. Ajibo common grace baji lir. Na kotaki aotsü metentsübajibo tanga mapa agi masü, Laishiba nungji shiko, ya mapa agi masü ao, pei olutsüsa masü. Saka yabo Tsüngremer sempet dang, aser iba sempetba yabo mapa agi masü, saka Yisu Khrista asen taküm nung lia, pai ashiba ama inyakba nüburtem dang kotak ya aor, aser ibaji kümzükogo ni, taochi agi kümzükogo ta asübaji lir. Anungji iba taochiji asenoki ngutettsü asoshi asenoki asen taküm kanga dang mita alitsü ayongzüker, aser asenok mapa aser inyakba konang tetushi agi kotaki aotsü ashioka yutsüba nüburtem masü, saka Yisu Khristaji ne mulungjang nung lir mali ta asübaji dang asenoki mapang ajak nung asüngdanga pai mulungba ama alitsübaji kanga dang tongtibang lir.